gete. Ombriani, satini, ti dal pouri, kotomili, vini enn minn bwi, tiana pouri, gato zinzli. Fer goute do moka mwat, fer goute. Fer goute do moka mwat, fer goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute. E ki pozision? Ki pozision, fami? Bienveni dan enn nouvo epizod de Fer Goute. E zordi sa epizod la pou spesial. Spesial kifer, fami? Nou pou fer zot dekouver kouma sa pase deryer enn epizod Fer Goute. Donk la, nou pe koumanse dan biro, nou ena nou bann planning, kouma nou pe organize, et cetera. Nou ena Ayush, nou ena Manu, wi, nou ena Keshav, e biensir, nou ena ankor bann lezot dimoun, me selman, ena kote administrasion, marketing, et cetera. San oubliye, nou ena Misie Dourgesh Mangar, Arvin Mataline. Me selman, la, ena enn zafer, fami. Sa, normalman, se lekip ki fer tournaz Fer Goute, ki toultan ti avek mwa lor terin. Me selman la, zot inn trouv Ayush, zot inn trouv Manu, zot inn trouv Keshav. Me sa dimoun ki pe trap kamera la, zot anvi kone kisannla sa? Parski lekip sa, li dan lekip. Me mo pou fer zot dekouver kisannla, parski fami, enn an, inn gagn enn an, zot inn manz mo latet. Kot li ete? Kot li ete? Be nou fer zot dekouver kisannla sa, fami. Ayush, pran kamera la enn kou, ale. Pran kamera la enn kou, nou montre, nou montre, nou montre kisannla sa. Be zisteman, fami. Ki pozision? Ah, se la, sanse, wi, wi, la. Sanse, wi, wi. Ki pozision tou dimoun? Mo espere zot korek. Finalman, zot, mo ti bliye kot sa baz la ete. Mo pe rode, fer konbien tan, non? Preske. Tigit bis mo'nn rate, frer. Me nou'nn resi arive la, mo bonn konpagni, mo avek mo gran, mo gro, mo gran frer. Ki mo dir frer la? Aret sa manier la, lor televizion aster. Non, me mo sanze. Ki manier? Mwa, mo bien, frer, twa? Mwa, mo korek. Bon, zisteman, zot tou ti pe demande kot Ashley, kot Ashley, be, ay la, Ashley, li bien, li bien, li bien, epi li bien. Labou peri lamor, la. Labou peri lamor. Me sa fer vreman plezir pou zot retrouv zot tou, retrouv zot bann figir ki pe bien, an sourir. Me zordi, enn epizod spesial. Be, avan nou al dan sa epizod spesial la, Ashley, li bon pou fer tou nou bann telespektater, nou bann YouTuber, Facebooker, tou bann dimoun ki swiv nou pandan nou lavantir Fer Goute, ki'nn demann mwa, Ashley kote, Ashley kote. Me dir zot tomem, kot to ti ete, Ashley? To bizin dir mwa, mo dir laverite, sa. Ale, mo koz vre, parski mo pa enn dimoun ki pou, konpran la. Bon, seki deroule, deza, enn gran koukou, enn gran mersi a tou dimoun kot nou'nn goute, kot zot, tou bann restoran, tou bann ti baz, enn koukou a zot. Me, san ofans, me li pa ti ase. Zame li pa ti ase pou nou de, konpran? Alor sa, mo ti pe kokin, mo pa anto, mwa, parski konbien lestoma arive? Sis, sis lestoma, plis enn drom. Li pa fasil pou ranpli swa la. Me non, manti. Vre rezon se mo'nn bizin bouze pou enn nouvo karyer, pa enn nouvo, me enn lot karyer profesionel. Neanmwin, mo ti touzour la. Zisteman, Ashley ti touzour la, ti dan prodiksion, ti pe donn nou koudme pou prepar bann zafer, script, konsep, lamizik, et cetera. Me, akoz to profesion, li pa ti kapav fer lemision avek nou. pandan sa sezon de Fer Goute la. Me zisteman, Ashley, avan ki nou kontigne, nou explik bannla ki nou pou fer zordi. Zordi, vi ki, koumadir, li inpe spesial, biensir, epizod la osi pou spesial. Nou pou montre zot inpe kouma Fer Goute fer, ki bann dimoun deryer Fer Goute, kouma nou shoot, kot nou ale, kouma sa deroule inpe dan transpor, inpe de tou, Kevin. Zisteman, e pou fer zot kone ki se nou dernie epizod Fer Goute pou sezon 2. Donk, pou sa, nou anvi montre zot efektivman kouma nou travay e, bon, ki bann zafer ki nou fer avan ki nou al goute. Zisteman, parski sak fwa nou dir Fer Goute, se enn travay dekip pou zot. Li pa ena zis Kevin, pa ena zis mwa, se enn gro travay dekip. Donk, sali laba sa bann gran zom la osi, respe a zot. La, Kevin, mo pe mari anvi, mo pe gagn gidi-gidi dan vant. Nou fer enn zafer ki lontan nou pa'nn fer. Zisteman. Ki nou pe al fer, nou pe al Be nou pe al fer goute! Don't worry, be happy. Ain't got no cash, ain't got no style, ain't got no girl to make you smile, but don't worry, be happy. 'Cause when you worry, your face will frown, and that will bring everybody down. So don't worry. Ay lafami, la nou pe koumans nou lavantir. Kot nou ete, Ashley, kot nou ete? Nou dan zardin Pole Virginie, Kevin. Pli presizeman, kot sa? Mari Resers, mo fek trouv sa laba la. Nou dan Kerpip pou zot. Zisteman, nou pe koumans nou lavantir dan Kerpip. Nou pou dekouver inpe ki nou kapav gagne isi. E apre, nou pou kontigne. Me lafami, kouma zot pe kapav trouve, nou pe montre zot kouma emision la fer, Ashley. E wi, zisteman. Me osi, li inportan kone ki ena boukou kontrint deryer, Kevin. Zisteman, pou bizin fer zot kone ki bann kontrint ki nou gagne. Par exanp, Ashley, ena bann baz kot nou ale. Tann, parski mwa, mo gete mwa. Pa panse mo pa la, mo pa gete. Bann la dir nou, Kevin. We, pa trouv manze la. We, zot pa pas tel baz. Kote ale? Me zisteman, si nou al dan enn baz, zot inn rekomann nou enn landrwa, enn baz manze, e nou pa'nn resi pase lor lemision, ena so rezon. Me zordi nou pou dir zot fran, kifer nou pa kapav pas sa bann baz la. Vwala, e pou fer zot plezir, nou esey fer nou maximum, me biensir, ena bann zafer ki anpes nou defwa. Zisteman, si ena bann baz ki nou pa kapav pase, par exanp, se parski dimoun la pa le pas lor televizion, donk pa kone kifer. Zisteman, sa se premie zafer. Kapav ena enn bann zafer ki nou pa sipoze kone, me zot pa rod pase, nou respekte zot swa, Kevin. Exakteman. Nou pa pas zot. Deziem zafer, parfwa, zot pa an reg, zot pa an norm, savedir zot pa ena papie, bann zafer koumsa, non, Kevin? Zisteman, parski pou fer lemision Fer Goute, pou nou kapav pas enn restoran oubien enn snack, zot bizin ena zot permi, zot bizin ena sertifika saniter, donk Saniter, vwala. Food handlers, tou bann zafer, e nou pou bizin verifie zot lakwizinn. E zisteman, si zot pa meet sa bann requirement la, Ashley, donk nou pa pou kapav fer lemision kot zot. E osi, lafami, nou pa pou kapav tro koze, Ashley. Non, non, parski lemision la apel Fer Goute. E nou bizin, donk, nou bizin goute. Me selman, an mem tan ki nou pou goute, nou pou montre zot deryer kouma sa pe pase, parski ena kiksoz ki deryer sa kamera ki zot pe gete la. Zisteman. Wi. Ey, koz enn tipe avek bann la. Kouma, ki lexperyans Fer Goute, hein? Depi 2 an nou pe fer li. Lexperyans Fer Goute, nou al manz enn ta plas, nou gagn pou goute, dekouver enn ta zafer, enn ta dimoun. Me ki to ena pou dir lor bann plas ki refiz nou? Be kot refiz nou, kouma zot ti pe dir, anfin, enn ta fwa, enn ta problem, enn ta fwa nou fini al dan bann plas, fini set lalimier, fini tou. Lerla to trouv propriyeter la vini, e non, mo pa fer Fer Goute kot mwa, be pa kone kifer, ki rezon. Kapav bann ti problem, me nou fer avek. Zisteman. Me e la, nou ena Mani, nou ena Mani. Koze ou, check li, check li, check li enn kou. Sa la nou fer, sa la nou fer. Bon, lontan nou ena enn ti problem avek YouTube pou linstan. E sa nou pe sey regle li, me sinon, bann ti tapaz zot tande la divan, nou pa kapav fer nanye isi, enn gro labriz nek pase. Normal, souvan zot trouve, kares, kares, enn ti, seye. Style, ain't got no girl to make you smile, but don't worry. B and B. Pli zenn dan lekip Fer Goute. Me koz inpe, Ayouch, kouma to trouv, Mwa, mo trouv li lavantir Fer Goute mari serye, me selman de trwa plas. Fini set tou, vremem, fini set tou, bann light, fini pran kamera, nou fini met andan tou, fini pran koumans pran shot tou. Me dernie ler, manager, be, pa pou kapav fer, enn de ti problem, sipa ki ete, me aksepte. Zisteman, ena ankor boukou lezot zafer, zot, par exanp, ena orer, bann orer ki nou laba, nou, bann la pa laba, oubien ena bann lezot pli sinp. Me selman nou, nou kontign fer nou maximum pou fer zot dekouver pli boukou plas ki nou kapav. Be, ayla pou zot. Sa pou deroul koumsa zordi, nou pou al enn tipe partou, partou, nou pou manze osi, biensir. Me pli inportan, Kevin, ki nou fer, vinn la, mo gran frer, mo gran frer, seki nou fer, se montre zot sa lekip ki travay dir par deryer la. Zisteman, pou fer sa zimaz la vinn aterir lor zot portab, lor zot televizion, ena enn gro travay deryer. Me nou pou montre zot tousala, fami, nou pa tro koze, swiv nou, nou ale, nou al manze. Eh, pena, pena sorti, pena sorti. Gran mat, nou ale, nou ale. Sa la arive. Sel mami mo kontan, li kit mwa ale. Labou tene ramas mwa, li met mwa karantenn 5 zour. Sel mami mo kontan, li kit mwa ale. Labou tene ramas mwa, li met mwa karantenn 5 zour. Karantenn 5 zour, li met mwa karantenn 5 zour. Karantenn 5 zour, dan 45 zour mwa leve. Ou ti sann mo lamoure, to dir mwa avek mo nene, ena 23 zour. Bon apeti. Parey. Me la, kouma zot pe kapav trouve, nou dan Curepipe. Ase sa manier la. Mwa, mo manz enn ti pouri. Pa bizin, li depan kabare dimoun, ou konpran? Non. Mwa, mo manz enn ti pouri, me gete. Pa enn ti pouri sa, Kevin. Parski mwa, mo sa, parski li paret interesan. Si nou fer koumsa la. Wey, pa mal. Li koumanse, li koumanse. E li pran plato mem li. Non, mo gagn ki mo fer. Zame mo refiz manze dan lavi. Me ayla pou zot, nou dan Curepipe, nou pe gout inpe de tou. Nou ena minn frir, ma seki bon minn frir la. To konn sa parfin minn frir ki inpe brile la, inpe brile, se mwa, man, bien santi, man, donk, bon. Wi, exakteman. E la, ti pouri la, ena enn mari long lake isi, enn ti pouri tradisionel. Mem zafer ki zot pou gagne kan zot al manz enn set kari dan maryaz indou. Li konn sa bien, li. Donk, so ti kari gro pwa, so ti rougay, so ti pima, selon zot swa, hein. Takal, takal. Takal. Gold, gold, nimero takal tou. Gold. Sinon, so sa. Li pa enn tini, to konpran la. Inn tini 1 an, inn ariv la, mo dir avek boug la, me bizin, pandan manze so ramwat. Wi, me seki bon pou zot, minn la inn fer an plas soso, instantane. Se enn fast food. Wi, ti pouri la, se parey. Wey, an plas soso. Apre, nou fer fre de manze, to konpran? Me ayla pou zot, nou gout sa, nou manze. Bien fondan tou, anplis minn la, mo mama. E la, nou lavantir pou kontigne. Nou pou fini Curepipe, nou pou desann Rose Belle. Swiv nou, fami. Labou tene ramas mwa, li met mwa karantenn 5 zour. Karantenn 5 zour, li met mwa karantenn 5 zour. Karantenn 5 zour, letan 45 zour mwa leve. Ou ti sann mo lamoure, to dir mwa avek mo nene. Ena 23 zour azordi depi mo zetwal lor pa leve. Ou ti sann mo lamoure, to dir mwa avek mo nene. Ena 23 zour azordi depi mo zetwal lor pa leve. Ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. Ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. Ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. Ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. E la nou pe roule, nou pe kontign nou balad dan Bazar Rose Belle. Nou ena enn fans ki swiv nou mari serye, Misie Mumtaz. Mumtaz. Be ki ou ena pou dir lor emision Fer Goute? Non, me mwa, mo vann legim, mwa. Mo fer enn piblisite lor mo legim. Lor legim, si. Be pena problem, dan prosenn sezon, nou esey Met inpe plis lanfaz lor legim aster. Mersi, misie Moumtaz. Mersi. Eh, legim inportan. Inportan. Inportan nek laviann. Tap li. Oh, koumsa. Ala lafami, la nou koumanse dan Rose Belle. Nou pe gout enn ti chana pouri, enn ti pti. Ti pti. Kraze pa mo. Bon, enn chana pouri ki bien organize, avek so bann satini, tousala ladan. Mari plezir pou manz enn chana pouri koumsa, so bann legim, lasos. Mari plezir manz ninport ki zafer. E vinn sa. Selman wi. Mari to, nou met so bann zepis ladan, li fonn ansam ar li, mo mama. Fondan. E dan bazar Rose Belle, si zot anvi manz enn chana pouri koumsa, zot vinn, kouma apele, kouma apele, misie? Bonto. Bonto. Si zot anvi manz enn bon chana pouri koumsa, zot vinn kot misie Bonto. Parski li bonto. Parski li bonto, zisteman. Zisteman. Krokan andeor, fondan andan. Grav. Klase la, twa. E mari bon pou lestoma. Anfin, plizoumwin. Me vinn chek li dan bazar Rose Belle. Bon, fami, nou kontigne parski li ti pti, nou al. Zisteman. Kontigne swiv nou. Misie Bonto, mersi boukou. Dan bazar Rose Belle, pou zot ena zis tou pou manze. Briani, kebab, tikka, alim, inpe de tou. Gato dou. Gato dou, Kevin konn sa bien. La, zisteman, nou pran de zafer diferan. Ki ena kot twa, Kevin? Mwa, mo pran enn alim kot misie Sou. Ki vre? Mo pran enn alim kot misie Soures. Donk, alim la, li diferan. Parey partou kouma kot nou ale, nou dir zot, si zot anvi vinn dekouver bann alim, zot bizin al Antie Moris. Donk la, nou dan bazar Rose Belle, nou kot misie Soures, nou pran so alim, me bann la dan bazar zis dan merkredi e dimans. Donk, dan lasemenn, zot dan Nouvelle France, pre kot Village Georges. Zisteman. Hein? E mwa, mo pran enn dipin tikka, mari so, paret bien fondan, bien krokan. Selman, pena selman sa. Kot Nour Kebab, ena dipin tikka, ena osi Kevin ki mari pran manze so kamwad. Me ki to fer, li koumsa. Ena tikka, ena broshet, ena kebab, tousala kot Nour Kebab. Li bon, Kevin, li bon? Li bon? Michel, li bon? Li bon? Ale, so kamwad manz enn ti bout, kouma dir, non? Ena zis tou seki zot bizin dan bazar Rose Belle, e nou, nou pou kontign nou mision, lafami. Pa tro boukou, plito. Non, non, vreman, di mwa. Ay lafami, apre enn bon chana pouri, alim, ki ete katles? Dipin, wey, dipin tikka, Kevin, briani. Nou bizin termine avek enn bon zi, pou kouma dir nou apez. Konpran la? Konpres li. Ou konpran? Pou nou konpres li. Vwala. Me la, zisteman, nou pe sorti dan bazar Rose Belle, nou pou al direksion. Nou pou al direksion Blue Bay. Me avan sa, nou pa prese nanye, nou koul nou ti zi. Oh la la la, eh. La pou zot, nou pa ninport kot sa. Nou dan laplaz Blue Bay, nou fini Rose Belle, la nou desann lor Blue Bay pou fer aster. E pou fer goute, e kouma zot trouve lanbians la isi, li grav. Gro sega pe deroule, dimoun ranpli lor baz la, lanbians morisien ki la. Seki fer pli gran plezir, nou trouv mari boukou fami, mari boukou fans. Donk, sa fer toultan enn gran plezir pou nou trouv linite aster. Zisteman, sa fer nou osi realize kouma dimoun kontan fer goute. Exakteman. Zot kontan fer goute, zot kontan nana. E la, nou dir zot kontign swiv nou, parski nou lavantir pa pe aret la. Zisteman, nou pou al gout ankor, me avan, gout sa laspe mizikal la. E twa, vini. Alala, atansion, dans sega, dans sega. Kevin, dapre twa, li pa enn mervey ki nou la zordi? Zisteman, Ashley, e sa parfin Blue Bay la, exakteman, li aksantie tou. Vwala, to pa mwa, mervey, mervey, jeu de mots. La pou zot, nou akonpagne misie Rakip. Misie Rakip, ki la depi 2004, Kevin. Zisteman. E la nou pou gout mervey, misie Rakip. Me pa bon la. La nou pou gout mervey, misie Rakip. Misie Rakip, wi, fer goute, nou konn enn kou. Li inpe mal elve, li pa kontan pou... Ah, manze, manze, manze. E pou fer krokan kouma mem la. Wi. Ena enn reset spesial? Wi, ena spesial, ena la. Enn sekre. Nou pa kapav dir, nou pa kapav dir tou zafer, donk, vwala. Me sinon, si zot vinn dan Blue Bay, zot anvi gout enn mervey ki mari serye, vinn kot misie Rakip, toulezour la? Non, tou le dimans, tou le wikenn. Tou le wikenn, misie Rakip, li la ant 1 er a 6 er. Vinn gout so mervey. Mersi, patron. Bonn kontiniasion. Mersi. Mervey, mervey bien bon. Bon mervey. Mersi. Me la kouma zot pe trouve, se enn manier la. La kouma zot pe trouve, nou sove, nou fini pare. Bon, kouma zot pe, bliye sa. Zisteman, mwa, mo fini gagn avan, misie Ashley pankor gagn so zafer. Normal, meyer pou lafin, mwa, to kone. La, enn ta kouler ladan. Ayo, nou akonpagne de misie Bilal, silvouple. Li pe organiz de spesial pou nou la. Savedir nou ena strawberry. Frez. Strawberry. Chocolate. Ena inpe ladan la. Zisteman, mo pou ed twa. Se bon. Se bon, misie Bilal pe organize deza la. Hein? Vini, vini, madam, vini, madam. Vini, madam. Hein? Nou ena avek nou enn fan de fer goute, me osi enn fan sorbe. Madam, bien, nou kontan manz sorbe? Wi. Ki ou pran, zame ou pran la? Sa pa bon. Misie Bilal. Ki nou ena ladan? Sa, nou ena enn dam blansh, vaniy sokola, nou ena enn frez, epi nou ena enn... Dakor. Me dam blansh la, la. Sa la. Sa la. Ou gout sa la, madam. Ou gout sa la. Me zisteman, Banbou. Dan lwes sa. Me Banbou pou vinn Blue Bay la. Wi. Enn mari larout sa. Ah. Madam, mo dir ou enn zafer, ou sek lemision. Wi. Li kone alor Kevin, li pa enn dimoun ki tro kontan partaze. Seki nou fer la, madam Viviane? Wi. Mo pran enn kouyer ankor la. Wi. Mo dir ou gout enn la pou mwa. Goute ou, pa bizin per, ou goute, fini peye. Goute ou. Pran li, goute. Goute ou. Me la, fo mo kone si misie Bilal sorbe vo lapenn. Bien bon. Bien bon? Bien bon. Ki nou dir bann la? Bien bon. Ki bizin fer? Letan vinn manz enn, kan mo bizin fer goute. Kan mo vinn isi, mo vinn gout enn. Dakor, mersi. Mo vinn la, mo vinn goute. Mersi boukou, madam Viviane. Kouma nou trouve, mwa, mo leker mama, mo partaze. Leker mama, leker papa. Wi. Ena enn leker. Enn mari gran leker, li ena selman. Parski aktielman, li pa tro interese avek sa. Anfin, non, nou pa exazere. Ok. Me selman, melanz diferan saver la, extra, vreman extraordiner. Li fer enn cocktail, enn cocktail gou ki vreman pli fre. Exakteman. E nou dan Blue Bay, enn bon ice cream. Me la, nou bizin dir zot ki nou pe terminn lemision avek sa, Ashley, hein. Nou dir mersi boukou, misie Bilal, sirtou. Mersi boukou, misie Bilal, parski Se enn cocktail ice cream, kouma nou pe dir. E osi, Kevin, apartir zordi, nou ena enn bann nouvote kot Misie Bilal, pa bliye. Fer letour, chek li. Zisteman, donk, si zot pe vinn la prosenn kou, vinn zwenn Misie Bilal, li trouv lor parking laplaz Lamer Blue Bay. Exakteman. E zot pou gagn bann zafer koumsa ki mari serye. E li vo lapenn, zot gagn de trwa. Wi. Bon ti manze pou zot. E nou retrouv zot enn ti moman, lafami. Nou espere ki zot inn apresie sa balad kiliner ki nou'nn fer zordi la. E Ashley, mersi boukou pou sa lavantir la. Mersi a twa, mo frer. Mersi a zot tou ki pe get nou. E pou fer sa ti orevwar la, Kevin, mo fer dan to stil inpe. Ale. Fami! Mersi boukou, zot inn swiv nou. Kontigne, Kevin. Me zisteman, fami, se nou dernie epizod pou sezon 2 Fer Goute. Se enn gran lavantir, hein? Se enn gran lavantir. Nou bizin remersie tou dimoun, tou bann zanfan, tou bann telespektater, tou bann YouTubers, tou bann Facebookers, e tou bann dimoun ki'nn swiv nou, ki'nn donn nou zot koudme, e ki'nn toultan soutenir nou. San zot, pa ti pou ena sa lemision la, fami. E sirtou, enn gran mersi a tou bann dimoun ki'nn akeyir lekip Fer Goute kot zot, bann restoran, bann ti biznes, bann antreprener, pe inport sa la. Si zot inn akeyir Fer Goute, mersi boukou pou zot lakey. E san oubliye, nou bizin remersie osi tou bann dimoun ki ti la o nivo teknik. Biensir, mo bizin remersie nou direkter artistik, Misie Dourgesh Mangar, ki'nn toultan la pou soutenir nou. Nou bizin remersie osi Cathy Makeup. Voilà. Nou bizin remersie Arvin Matadine ek lekip Hysteria Production. E biensir, tou bann lezot dimoun ki'nn donn nou koudme. Pli inportan, pa bliye, kontign swiv nou, res branse, parski nou toultan aktif lor internet. Ki li lor Facebook, swiv nou paz Facebook, follow nou lor Instagram ou mem subscribe lor nou chaîne YouTube pou gagn tou nou bann video. E nou bizin dir zot ki nou pou kontign lavantir la. Pa lor televizion, me kontign swiv nou kouma Ashley pe dir, lor nou paz Facebook, pou ena bann ti live, et cetera. Nou donn zot randevou lane prosenn pou enn nouvo sezon, Ashley. Enn nouvo sezon avek boukou sirpriz, boukou sanzman, me osi boukou nouvo challenge ki mo sir zot pou apresie. Zot tou kone, pou realiz lemision Fer Goute, nou ena lekip Archimage, biensir, an kolaborasion avek la MFDC. Nou ena Cloth pou labiyman, Ashley. Voilà. Nou ena osi iSpace Technologies, revander ofisiel de la mark Canon, ki soutenir nou o nivo bann ekipman kamera, e osi lozistik teknik, et cetera. E biensir, sa emision la inn sponsorize par Omardi Aviation, Ashley. Voilà. E la, pou zot, pou kit zot la mem pou terminn lor enn zoli ti kouser soley, mwa ek Kevin pou kas enn poz la, nou pou kalkil inpe ki nou'nn pase pandan sa 2 an la, bizin dir. Exakteman, 2 an konsekitif, nou'nn fer zot dekouver bann baz manze. Donk, lavantir la pou kontigne parski dan Moris, ena enn ta pou goute ankor, Ashley. Alor, nou zwenn lane prosenn pou enn nouvo lepizod ki apel Fer Goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Fer Goute, Fer Goute, Fer Goute dan mo kamwad. Fer Goute, bon briani, satini, ti dal pouri.